أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunkuna meewo hando gonda ciini 9, handu yagganta. Annabi hijira gonda jiiri 1443. Hala ga ka sohõ iri go Udu wango, a wane misey ra, hari kaŋ te alsilaamey se noodin Udu. Udu wo day Madiina no a go. Madiina kwaara jarga hunkuna borey ga nango bay. Hala ga ka hunkuna kaŋ iri go ga salaŋ nangu kaŋ wango te, Hamza Saara, i na grillage cin ga daŋ. Borey ga nango bay, tondo kaŋ do Annabi ne borey ma kay, kaŋ i ma si zumbu. Borey ga nango bay, nangu no kaŋ jiirey 1400 wo manda me kaŋ te nango mana daray albarka se. Iri ga ziki mo da boro ga ba ma di batama kaŋ aljanna ize batama no kulu ni ma di noodin, zama Annabi no ne da nga deena. Borey kaŋ bu noodin Udu wango do, aljanna ize yaŋ no, ngey boro 70 nda hay fooyaŋ. I bonkoono ga ti Hamza. Sanney kulu iri ga du i ra. Annabi yaamaro a taŋyaŋ ga boro halcandi. Annabi yaamaro ganayaŋo, ni ga bay, ni si bay, da ni maa i ne Annabi no ne, ni bay kaŋ cimi no, gana hinne ni hallasi. Alwaati yaŋ ga te kaŋ boro da ni carmay, boro da ni wane gaabi, bora kaŋ caw da ni, da a ne nga dabaro, nga no ni ga gana, ni ga a gana. Borey kaŋ i ga may da gaabi, ngey wo i g'i doolandi no, danga soojey. Borey kaŋ i si may da gaabi, ngey mo i ga te ga cabe i se no. Zama ni banando no ni ga bay, wo kaŋ i ne ni ma te, nga no ni ga te. Danga ingénieur. Da ingénieur na fu jeeri manso se, a ne a ma cina, manso na ingénieur wo wane yaamaro taŋ. Da a ka, a ga ne a ma bagu. A ga a bagu mo, a zaaro goyo a ga a bana, amma a ga ne a ma bagu. Da a na bagu mo, a ga di wo kaŋ ingénieur ne nga ma te, wo-din no ga kay. Zama ingénieur wo, fuwo bananta, hala da tuurey kaŋ i ga tilma, hala da mootey gaarayyaŋo ga a se a ziiba ra. Boro mo sohõ kulu no a go ga sima diibi. Yaadin ga i manti afo. Boro wo a caw no. Nga wo fuwo ban, hala i na taalam, hala i na tuurey duma, hala i na mootey gaarayyaŋ nongey te, hala nga wo di nangu taalamanta, kuleerey kulu a ga a se. I ga a se a foola ra. Ni mo sohõ kulu no ni gonda tirwal, ni ga ba ga daŋ ga cine. Yaadin ga wo kaŋ a ne ni ma te, wo-din no ni ga te. Alwaati kulu kaŋ cine bora kaŋ gonda beeray, a ne ni se gana wo-ne, ni ga gana day no. Borey din kaŋ ga borey dondonandi moto. Boro si bay kaŋ maître wo maître day no. Nin da ni miliyoŋey, han kaŋ hane ni ga mooto dondon, a ga ni tanja kar, a ga ni ca kar, a ga ne ni ma ganne. Da a ne ni ma taamu, ni ga taamu, da a ne ni ma kay, ni ga kay. To, maître wo maître no, mate kulu kaŋ no, da bora na ni dondonandi, a go ga ni dondonandi, ni ba ni mana ba, ni ga hangan a se. Borey din afo, a saba nda boro fo kaŋ ne nga ma ziji tondi boŋ nda mooto. A ziji, moota bu. Hino a ne nga ma ziji, moota to hala beene a bu. Da cat, i na care ku ka ganda. Moota mongu. Maîtrey din afo go ga bisa, wiiza maître zeeni no, kaŋ a ga bay kaŋ na cawandi za auto-école. A ne a se a ma koy banda, a ma te marche arrière ga kaaru tondo boŋ. A ne, maître, marche arrière? A ne, ay no ne ni ma te, manti ay no na ni dondonandi? A ye hala banda, da a te marche arrière, fiidil, a kaaru tondo boŋ. A ne maître se, mate no wo-ne? A ne a se, ay bay da ni, kaŋ ay go ga araŋ dondonandi. Marche arrière wane guurizey kaŋ ga furo care ra ga windi-windi din, piɲoŋey din. A si ga goy gumo, zama marche arrière wo, banda-banda hinne se no ni ga a daŋ. A ga taji, a ga gaabu. A gaabu nda premier. Zama ifo se premier waati kulu ni go ga zurandi a boŋ. Marche arrière mo zurandiyaŋo si ba. Kulu wo-din se kaŋ nga ne a ma banda-banda, banda-banda ga a ga kaaru, zama marche arrière gaabu ga bisa premier. A ne han din nga yadda kaŋ maître wo maître day no. Ni di a na bisandi. To, ya-cine no wongu palan mo go da. Bora din kaŋ ni di te général din, buuyaŋ boobo no a harte kaŋ naŋ ni di i na korfa din daŋ a ga. Wo kaŋ ra a furo no wo ni mana furo a ra. Colonelo mo bisa banda bora din, nga mo wo kaŋ ra a furo banda bora din mana furo a ra. To, sohõ Annabi wo, généraley wane généralo no, wongu palaŋey manda me wane jine funa no. Annabi cine no ga ne boro se kayne, day ni ma zagu-zagu, ni ma yaamaro taŋ. Ni bay kaŋ balaawo kayna bumbo kaŋ du ay. Annabi yaamar taŋyaŋ ga hin ga konda boro jahannama. Sanku fa nduɲɲa halci. Wo kaŋ go no, da Annabi ne wa gana, wa gana, da Annabi ne wa mooru, wa mooru. Haya kaŋ a na araŋ moorandi nd'a, da ni koy jine, nga no boro fo na te ganda gaabay ra, a ga du a balaawo jine. Ni ma ne, ho, wo-ne se da no Annabi ne iri ma haya wo naŋ. Araŋ bay ga di baayaŋ ga, boro kaŋ nda meehaw hando wo bisa, a ga meehaw landi kulu nda alkamiisa kulu kala jiiro ma ka. Araŋ ga di a jante boobo? Araŋ si di a jante boobo. A loktor kwaara koyyaŋ si ba. Irkoy diya no ne, wa meehaw du baani. Baani go meehaw ra. Yaadin ga meehaw hando ni na meehaw. Hunkuna borey kaŋ go ga meehaw kulu ma ngey gaahamey ra sahã kaŋ manti banda wano. Diabète, diabète yaŋ, tension, tension yaŋ, estomac, estomac yaŋ, i kulu ga dira ngey boŋ se. Manti ba ni g'i safar no bo, bumbey no ga dira ngey boŋ se. To, sohõ, da Irkoy te meehawo bisa, ni ga landi meehaw, ni ga alkamiisi meehaw, ni ga landi meehaw, ni ga alkamiisi meehaw. Ni gaahamo wo, d'i n'a hã, ifo no a ga doona, kulu a ga ne meehaw, a ga meehaw bay. Yaadin ga baani ga ba ni banda. To, hari kaŋ ni di Annabi ga te wo, ma soobay ga te hinne, gomno kaŋ go a ra ni ga di a. Irkoy ne, inna allazina tawallaw, borey kaŋ yaŋ banda bare, minkum, waraŋ ra ga fun wango ga, yawmal taqal jam'ani, hana kaŋ hane jama hinka kubay. Uhudu wango hane. Alfa, i na borey taabandi, i na borey gurzugay, ga to kala nangu kaŋ boro 12 hinne cine no cindi Annabi Muhammadun Rasulullahi banda. Irkoy ne, innama istazallahum shaytanu, saytaani no n'i talansandi, saytaani no n'i waasandi, a n'i talansandi ga ka wango ga, ga humburkumay daŋ i fundey ra. Bi ba'di ma kasabu, da hari jarey se kaŋ i goy ga tun zunuba kaŋ i te. Ifo ti zunuba? Annabi yaamaryaŋo taŋyaŋo. Amma hayo kulu banda Irkoy ne, wa laqad afa Allahu, nga Irkoy, nga yaafa, anhum, ga fun i ga i wane zunubey. Inna Allaha, Irkoy, gafuurun, yaafako no muuminey se, haliimun, suuruko mo no kaŋ g'i suuru. Kala alaahara, a g'i suuru nduɲɲa hala alaahara ma du ey. Irkoy ne, ya ayyuhallazina amanu, hey, waraŋ borey kaŋ cimandi nda Irkoy, da Irkoy diya, la takunu, waraŋ ma si te kallazina kafaru, sanga borey kaŋ yaŋ cafar dimo, kaŋ ti munafikey. Wa qaalu, munafikey ne, li ikwanihim, ngey ɲa-ka-fo-siney se, iza darabu, d'i ga naaru, fil ardi, laabo ra, nga no i bu wala bine i maray laabo ra, aw kaanu guzzan, wala mo i te wongu ize yaŋ kaŋ farta ga koy wongu day i n'i wi. Kulu munafikey ga ne i se, law kaanu indana, da araŋ nango iri do, araŋ mana koy, araŋ mana naaru, araŋ mana koy wongo do, doŋ ma maatu, doŋ waraŋ mana bu. Wa ma kutilu, doŋ i mana araŋ wi. Waraŋ wo ma si ci i sanney dimey, zama sanni weene dimo sanga boro no kaŋ gaaru Irkoy jine. Sanni weene dimo sanga boro no kaŋ na Irkoy koddoro, a na a kakaw. Irkoy koddoro bine, a si kakaw. Ni ba, ni mana ba, wo kaŋ Irkoy hantum ni se, ni cey ga koy a do, ni fundo ga koy a do, ni gaahamo ga koy a do, ni kamba ga koy a do, ni moyo ga a ci, ni hangey ga a hangan. Weene manti ni baayi no. Irkoy a hananandiyaŋey, danga day Irkoy ga ba i ma nga hananandi gumo. Wo-din se nangu boobo Alkur'aano ra, ni ga maa Irkoy ga ne, sabbaha lillahi, yusabbihu lillahi, fasabbih ismi rabbikal aala, da haŋ kaŋ ga hima wo yaŋ, kulu Irkoy, a ga Irkoy diya yaamar, a ma soobay ga Irkoy hananandi. Wo-din se borey kaŋ yaŋ ga Irkoy ŋwaaray gumo, i ne, ŋwaaray kaŋ ra Irkoy hananandiyaŋ go, subhaana, subhaanay din, ŋwaaray kaŋ ra i go, a si kafana. Zama Irkoy no ga ba i ma nga hananandi. A na nga hananandiyaŋ, a to nangu kaŋ a ba ra ga to nangu kaŋ a na daŋ borey ra doole-doole. A na daŋ tondey ra doole-doole. A na daŋ tuurey ra doole-doole. A na daŋ curey ra doole-doole. Ni ba ni mana ba, ba ni moyo go ga dangay, ni kamba feeniyaŋo Irkoy hananandiyaŋ no. Ni ba ni mana ba, da ba ni wane moyo go ga dangay, ni ca dirawo Irkoy hananandiyaŋ no. I ne a ga to Irkoy hananandiyaŋ canfa ra, ni porto kaŋ go ni kwaara, kaŋ ni ga feeri ga daabu. Hay fo go no kaŋ i ga porto nda ɲaŋo kaŋ i ga sinji, kaŋ go ga porto gaayi. Ay si bay cadre no i ga ne a se. Cadre kaŋ ga porto go, manti guurize fo daŋ kaŋ guurizo din no go ga cadre nda porto game ra, kaŋ se i ga ne pommelle. To, wo-din, ni bay da a gaya jiisa ra, kulu a ga te kii, da ni go ga feeri. Kiito din, subhanallahi no a ga ne. Wo-ne, annabi no na ci. A ne a go Irkoy hananandiyaŋ ra, hala ni porto feeriyaŋo yooja, suba Irkoy hananandiyaŋ no a ga te. Yaadin ga, ba ni wo si Irkoy hanandi, da ni na ni porto feeri, ni porto wo ga Irkoy hanandi. Ni porto sawto mo, manti ni no ga a dabari. Ni wo feeriyo ga ti ni wane. A kiito kaŋ a ga te, manti ni baayi no. Kiito kaŋ a ga te din, Irkoy hanandiyaŋ no. Yaadin ga, ni ba ni mana ba, ni ga Irkoy hanandi. Irkoy ne, liyaj'ala Allahu zalika, nga Irkoy, nga ba no, nga ma way din daŋ araŋ wane lakkaley ra, araŋ ma bay kaŋ munaacif no si ba wangu koyyaŋ. Sanni woone mo munaafici no ga a ci, ga ne doŋ da araŋ naŋ goro araŋ mana bu, wala da araŋ goro araŋ mana maray, wala da araŋ goro araŋ mana bu, araŋ mana du marayyaŋ wangey ra. I ga ba no ngey ma borey murtandi. Haŋ kaŋ se i na woone ci, Irkoy ga ba no, liyaj'ala Allahu zalika, nga ma sanni meera wo daŋ cafarey nda munaafikey se. A ma ciya i se hasratan, mursay, fi qulubihim, i biney ra. Alfa hala Irkoy na mursay daŋ boro bina ra, a na mursay tabbatandi ni bina ra, to, ma tabbatandi mursa ni kuro ra no a furo. Nga no ni ga di ba projet borey na araŋ kulu no feeji hinka hinka, ni ga di bora kulu wane ga te, ni wane wane ma bu. Da ni na taasiize duma, Irkoy wandiizey din do, do ma ka ma ŋwa. Da a to kala nangu kaŋ se a to, nangu kaŋ ni ga ba a ma hay, ni ga ba ni ma wi, hala ni ma garaw sambu ni hẽeno boŋ, jeeri-jeeri ma furo a ra, a ma ŋwa kala siiro. Yaadin ga Irkoy, a wandiizey ga ba gumo. A wandiizey ga ba gumo. Da ni na Irkoy dukurandi, a ba sinda ni haya kaŋ se ni na dukurandi, ma margu, ma cilili, ma hanse, ma hay kulu te, ma far, ma zooru, ma duma, ma zoobu, ma yaara, ma wi, ma safa, ma sasabu, ma bargu. Da ni bargu a te hamni, da ni ka ga hawro hin, ni ba ga kawra sambu ga daŋ looma ra, Irkoy ma ni fundo ka. Alhaali kulu boŋ no iri di boro kaŋ bu. Iri di boro kaŋ go ga furo avion ra, a bu avion ra. Iri di boro kaŋ zumbu avion ra, barka, barka, a ka fu, a bu. Iri di boro kaŋ go ga kani nga daaro boŋ, a bu. Iri di boro kaŋ go jingaray ra ga jingar, a bu. Iri di boro kaŋ go ga sujudu, a bu. Iri di boro kaŋ koy douche ra, a ma koy ga alwala ga fatta, a furo douche ra, i na sambu, a bu. Iri di boro kaŋ fatta ga ba a ma koy jingaray, a alwala, a mana hin ga jingar, a bu. Sorro boobo iri di boro kaŋ na saafa jingar, a mana susuba jingar, a bu. Sorro boobo iri di boro kaŋ na susuba jingar hala aluula, a bu. Alhaali kulu ra no iri di boro kaŋ bu. To, ni wo kaŋ cindi, wo fo ra no ni go? Ni si bay. To, boro ma humburu Irkoy. Wallahu, Irkoy, yuhyi, nga no ga baafunandi, wa yumiitu, nga mo no ga wi. Ma si miile dooli. Ma si miile dooli kaŋ i ne Irkoy no ga baafunandi, Irkoy no ga hay kulu te baafuna, ga ne way annasaarey na dooli te. Dooli, manti annasaarey no n'a te. Zama hari kaŋ boro ga dirɲa nga ga ti, da buttal go ni jine ga gisi, wala kawsuwey wo kaŋ go iri jine. Buttal wo asalo taasi kwaaray no i hina ga mannandi ga te. Tondi taasi kwaaray, pal, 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 tondiize kwaaray din. Nga no i ga hina, ga di ga dungandi, ga di ga dungandi, nga no ga te buttal. To, da ni ne annasaara no na buttal te, ni wo ni beera me day no-ya. Ma si dirɲa kaŋ taasi kwaaray no a na te nd'a. Taaso din, a gunguriize folloŋ, da i na jinney nda adamayzey kulu margu i ma te ngey kambe wane fo, i si hin ga te. Yaadin ga Irkoy goy jinay no borey go ga daŋ care ra, kulu i ma du hay fo kaŋ i ga ba, ni ma miila bora no n'a te, manti bora no n'a te. Yaadin no Irkoy goy jinay ra no gonda wo kaŋ yaŋ da i margu, i ga hin ga te hari, ma si miila hala bora no na haro te. Hawo wo kaŋ ga faaru, bayraykooney kaŋ ga hawo ciito bay ga bay, a go ne laabo ga, ga koy haŋ kaŋ ga to kilo 12 beene. Alfa, da ni bisa noodin, ni ga di maamaaci kaŋ ni mana bay ga di. Hawo wo kaŋ iri ga fulanzamandi nd'a, nangu fo beene gonda nangu fo kaŋ a si no. Da ni koy ni mana jare ni banda, kulu ni bu ga ka ga ye ga ka ganda. Haw wo-ne kaŋ iri go ga baafunay nd'a kaŋ go ne laabo me ga koy kilo 12. A ra no iri zaymirey go ga te. A ra no iri bumbey go ga fulanzam. A ra no iri go ga hay kulu te. Binayze din kaŋ ni go ga di, manti kuri hinne no go ga zuru a ra. Tuyo yaŋ go a ra kaŋ haw hinne no ga furo a ra. Kaŋ ni ga fulanzam din, fulanzama din, manti kufo hinne no go ga du hawo kaŋ ni go ga sambu. Kufo go ga no binayzo se. Binayze ra gonda nangu kaŋ haw hinne no a ga ba. Da hawo din kay kulu sohõ da bora ga fun ga kaŋ. Hawo tuyo din da no ga buuse, nga ga ti ni ma di bora go ga dira i ma ne hay fo cardiaque din. A koy. To, hawo din, a anneemey ga ba, baafunay go hawo din ra, baafunay go hawo din ra. Hawo din, beeraykooney kaŋ yaŋ na a guna, Kuraana ciito ra, Kuraana asulo ra, da i na hawo din ciito guna, hawo din, hay kulu si nduɲɲa ra kaŋ i si du a se gunguriize. Ay wo ay lakkalo ra, da iri nda araŋ da baayaŋ iri lakkaley ra, da iri n'iri no, i ne ifo no kayna ga bisa hay kulu, iri wo si ne kala laabu gurayze. Amma hala ga ka sohõ beeraykooney n'iri fahamandi iri caw tirey ra, da i hã koyne, ifo no kayna nda hay kulu, iri ga ne gani gunguri. Alfa, gani ɲa bumbo, da i na nga nda laabu gunguriize dake care ga, ni bay kaŋ han fooyaŋ laabo ga tin nd'a. To, gani ɲa bumbo mana tinay kulu soka gunguri. Gani ɲa ga hin ga daŋ mo gunguri 30. Yaadin ga, a gunguriizo i si hala a ga kayna. To, yaadin ga, gani gunguri, iri wo do a kayna ga bisa laabu gurayze. To, boro fooyaŋ ne, yalla gani gunguri da filma gunguri, filma no i ga ne wala? Subo din, filma. Filma gunguri, wo-din kaŋ se i ga ne gansi, wala haŋ kaŋ i ga ne a se. To, a gunguri, a wane gurayzo, yalla nga nda gani gunguri, wo fo no tin da afo? I ne a tin da gani gunguri. Yaadin ga gani gunguri wo, iri sambu nga no ga kayna ga bisa hay kulu kaŋ gurayzey ra. To, iri mana du koyne, hala sohõ Kuraana ciito iri mana to a me. Hay fo go no kaŋ gunguriizo, a kayna ga bisa gani gunguriize. Ifo no nduɲɲa ra? Haw gunguri, haw. Hawo wo kaŋ ga faaru, a wane gunguriizo. Nga wo mo si di a. To, haw gunguriizo din, haw yeena gunguriizo, da haw dunga gunguriizo, da i furo care ra, ngey no ga te gunguriize, hari gunguriize fo. Ni ma bay kaŋ kayfu go no, danga haw gunguriize hinza, ngey no ga margu ga te hari gunguriize fo. To, hari gunguriize kala miliyoŋ fo, nga no ga te lottiyaŋ fo din. A si te sayyaŋ da manti a te gunguriize miliyoŋ fo no. To, hari gunguriize miliyoŋ fa din, ngey no ga te lottiyaŋ fo. To, sohõ boro climatiseur kaŋ ni daŋ, kaŋ haw yeena nda haw dunga na care kubay a do. Déjà climatiseur wo, yeeni no go ga fatta a ra. Haw dunga ka ga kar a ga, kulu a ga te sungay. Sunga din ma ba a ma te hari, haro din ma ba a ma lotti. Nga ga ti harey kaŋ ni ga di ga fatta climatiseur ra. Haro din haw no, haw ga no a go ga fun. Haro din haw ga no a go ga fun. To, yaadin ga iri ma bay kaŋ manti climatiseur no go ga kande haro fa. Haro hawo, Irkoy hawo no margu care ra, nga no go ga te haro. Hawo din dumey da no ga ti burey kaŋ araŋ ga di, kaŋ ga furo care ra, kaŋ ga te iri se hari kaŋ ga iri nafa. Yaadin ga sohõ da boro ne annasaarey no ga waani kaŋ na climatiseur te kaŋ ga hari lotti kaŋ manti nda Irkoy haro, ni ma ne, hã'a, ni daray. Haro din Irkoy wane no, zama haro din haw ga no a go ga fun. Hawo mo Irkoy wane no. Hawo din adamayze si waani a takayaŋ. Afo nooya. Yaadin ga Irkoy no ga waani. Yaadin ga dooli, manti annasaarey no n'a te. Dooli din hayo, feejiize fo no kaŋ annasaarey te, a to jiiri 7 nda care game ra, hambara wala jiiri 6. I ne ngey no n'a te. Feejiizo sinda ɲa, a sinda baaba. Ngey no du hay fooyaŋ ga ka ga margu-margu. Manti feeji fo ga no i na ka ga koy daŋ kawsu fo ra, kulu a te feejiize. I ga ne feejiizo se dooli. Da ni na guna, kulu ni ga di a, araŋ hayo, ifo no i ga ne, gok-goka wo ra. To, manti annasaarey no na dooli te. Hay fo, haya kaŋ i du ga margu ga te ka te feejiize din. I essai no. Wo-din, i ma koy te boro me. Hay kulu kaŋ i ga te, da manti adamayze ga no i du a, abadan i si hin ga du a ma te boro. Yaadin ga, Irkoy nga no ga waani. Irkoy ne, yuhyi, nga no ga baafunandi, wa yumiitu, nga no ga wi. Irkoy nga no ga wi. Alhaali kulu ra a ga hin ga boro wi. Da boro ajalo to, i si a kokorandi. Da a to, boro ga koy. Alfa, boro marje no di ga sancey naŋ? Alfa, boro marje no di ga ngey muraadey naŋ? Adamayze kulu si no kaŋ nda baayaŋ, nda baayaŋ, kaŋ manti nda a go sance fo boŋ no, kaŋ Irkoy ma nga wano ta. Sanca bu, muraadey bu, muraadey kay, haya kulu kay, sohõ kala day tubu kay. Wo-din se, wallahi borey, i ma naŋ karambaani booba din kaŋ i ga te, ka ga di ga windi fo daŋ ize fo maa ga, ize fo no afo, hay fo no afo, da bora bu, problemey ma ka ga tun kaŋ ba alfagey kala i ma ba ga follo boro tubo fayyaŋo maa ga. Hayo kulu boro no n'a daŋ care ra. Ni wo si fay, soobay ga bu day ga di ga borey naŋ. Fayyaŋo alfagey wane no. Ni si waani, margu ga bu. Ni wo gaddiɲe day no, gaddiɲe day no, yaadin no boro fooyaŋ ci. Arzakakooni kaŋ si nafandi wo gaddiɲe day no. Boro fooyaŋ jinay day no a go ga gardi. Ni kaŋ gaddiɲe no ga ka ne ni ma waani fayyaŋ. Fay da bu, da ni bu borey no ga a fay. Annabi Muhammadu Rasulullahi ne, wasi si no boro kaŋ ga boro tubu se. Boro kaŋ ga ni tubu, ni si ne way ni ga hay fooyaŋ no a se, ga hay fooyaŋ no a se, ga hay fooyaŋ no a se. Ni no ga no. Ni n'i kulu sasabandi. Ni na alborayzey da wayborayzey kulu nooyaŋ ra ni n'i sasabandi. Nooyaŋ a ga waani tubu fayyaŋ fa. Da ni go ga no ni izey, ni m'i sasabandi. Danga mate kaŋ Annabi Muhammadu Rasulullahi n'a ci nd'a. Alhaku no kaŋ ize ga baaba hã. Amma wo kaŋ ni di borey ga te, i ma soobay ga nooyaŋ te ga ne da ngey bu, ngey ize filaana i m'a no ya-cine. Wo kaŋ go no, kaŋ ga boori, nga no ga ti boro kaŋ si ni tubu. Wo-ne se no i ga ba ni ma te wasi. Waymayze kaŋ taabi ni banda, waymayze kaŋ gurzugay ni banda, beerayze fo kaŋ gurzugay ni banda, kaynayze fo kaŋ gurzugay ni banda, ni corayze fo kaŋ taabi ni banda, a sinda salaire, a sinda banandi, ni mana day a se hay kulu, a gurzugay ni banda, a na ni amaana gaayi, ni mana a no hay kulu, ni na arzaka margu mo. Wo-ne dimo no ni ga ne, ay izey, d'ay bu, araŋ ma filaana wo no nooro ra za araŋ mana fay. Da windi no, ma no nga wano za ni ga funa. Yaadin no hala ga ka sohõ a go gomni goyey ra, ni waymey kaŋ nin d'ey ɲa fo baaba fo, ni kayney, ni wane waymayzey, boro kaŋ taabi ni banda, soobay ga no za ni baafuna ra. Zama da ni bu, ni ga bay ni beerey si ni tubu, ni kayney si ni tubu, ni waymey si ni tubu, ni hawayey si ni tubu, ni baaba kayney si ni tubu. Fanda kaŋ ize alboro folloŋ go no, borey ba afo si tubu. Yaadin ga wo-ne maa ga, wo-ne yaŋ no ni ga hima ga te. Amma izey kaŋ ni ga bay ga ni tubu wo, hala day ni si ba karambaani mooru ga ne i m'i no hay fo, i m'i no. Ba afo no sariya si yadda nd'a. Da boro bu, i ga a kulu yeeti arzaka ra ga fay no. Wo-ne nga no ga ti tubu fayyaŋ wane asalo, amma boro si fay ni boŋ se. Boro si ka ga ne ni ma fay ni boŋ se. I ga du waati din suufiyey ra boro yaŋ kaŋ yaŋ i ga ngey wane arzakey kulu no, i ga ngey arzakey kulu sarga, i ga ngey arzakey kulu no Irkoy fonda ra. Han fooyaŋ kala a ma cindi i se kwaayo hinka kaŋ go i ga, afo kaŋ i ga daŋ ga ɲuma da wo kaŋ go i ga, d'i tasbayey, d'i tasba jina, nga hinne no ga cindi. Amma hunkuna zamano wo, a ga gaabu a ma te, zama hunkuna mate kulu kaŋ no te da boro bu, ba day cellulaire no ni ga bu di ga naŋ. Sariya ne mo, da bora bu ga di ga taamu naŋ, i ma neera ga fay. Sariya ne mo, da bora bu ga di ga korbay naŋ, nzarfu korbay nga kamba ga, i ma neera ga fay. Yaadin ga a ga fay tubu. Yalla, darniye wane saako, darniye saako darniya, wala ifo no i ne? Boro saako kaŋ ni go ga neesi ni kwaara, darniya kaŋ i ka, muudu darniya. Danga i ma ne muudu 4, nga no ga ni kwaara hawrandi. Day ni ma saako kokobe hunkuna. Da ni na saako kokobe hunkuna, ayo, ifo no i ga ne a se, susuba ra. Ma neesi, ma ne a se, to, filaana ni kwaara hawray no, hawra neeya, amma saako bananta neeya. Ay ga koy habu ga di haŋ kaŋ Irkoy g'ay no, suba wano Irkoy ma dogonandi ay ma du a. To, kulu waybora, a koy a na wo-din sasabu. Kaŋ a na sasabu, boro kulu ga sasabuyaŋ bay. Nga ga ti doobu beero din, kaŋ i ga ka masango ga. Sohõ a ga cindi i me, wo-din manti i ga a daŋ hari ra ga baanandi ga te hamni. Wo kaŋ se i ga ne barguyaŋ. To, wo-din a se no i ga ne surfa. To, surfa, nga no alfagey ne hala da i na hẽeno din te surfa, hala i ga a daŋ tubo ra ga fay no, wala mo i m'a te day ŋwaari ga ŋwa, nga wo i ma dirɲa no a ga. Alfa fooyaŋ ne i m'a gaayi, i ma ne tubu no fa. Masango wo i mana salaŋ a boŋ fa. Wo kaŋ a neesi ga no-din wo, da a to ga bu kulu i ga ne tubu no fa. Amma wo kaŋ te surfu no, alfa fooyaŋ ne nga wo a ban ga te hamni me. Surfa nda hamni ga maana care, hamni mo za a te i ga a daŋ kuso ra ga te hawru. Yaadin ga wo-din wo i ma si a daŋ tubo ra, a ban ga bisa. Amma hala da day a mana te surfa, kulu alfa fooyaŋ ne i m'a daŋ tubo ra. Yaadin ga ni ma bay kaŋ ba korobay no bora bu ga di ga naŋ ihanna, nga ga ti i m'a neera dala 500, i ma ka i m'a fay tubu kayey se. Da taamu no, i ma konda borey din kaŋ ga taamu zeeney day do, i ma ne marje no a ga te, i m'a neera. Darbay din kaŋ buuko ga bu ga di ga naŋ kaŋ ga boro bina bintandi din. Da manti faamiyo kulu no yadda i m'a sarga boŋ, i si a sarga. Doole i ga a neera day no, i ga a no day. Boro fo kaŋ mana bay hala buuko wane no, nga wo baa fo. A ga nga hari yaŋ kulu day. I ma koy, i m'i saari bora se, i ma ka ga a te nooru, i ma fay. Amma da faamiyo kulu yadda kaŋ i m'a sarga, waato i m'a sarga. Irkoy ne, wallahu, nga Irkoy, bima ta'maluuna basiirun, wo kaŋ waraŋ go ga goy a ga, a go ga di a, a m'araŋ bana nd'a. Wala in qutiltum, da day i n'araŋ wi, fi sabilillahi, Irkoy fonda ra. Aw wala bine muttum, araŋ bu day no buuyaŋ jante wane. La magfiratun, way din manti kala yaafa no, minallahi, kaŋ fun Irkoy do waraŋ se, li zunubikum, waraŋ zunubey se. Wa rahma, suuji mo no kaŋ Irkoy ga araŋ bana nda aljanna. Adamayze kulu kaŋ araŋ di i wi, araŋ ma si ci a se gomni. Zama da baayaŋ bara kaŋ i n'a wi toɲɲa boŋ, kulu aljanna ize no. Taali kulu kaŋ a te Irkoy se, taalo da no i tuusu ga ka a ga din. Taalo da no i tuusu ga ka a ga din. Irkoy yaafa da Irkoy suujo, khayrun, a bisa, mimma yajma'una, hay kulu kaŋ waraŋ go ga margu. Alfa, ifo no i ga margu? Hunkuna hay kulu si no kaŋ i ga margu kaŋ ga fundi farhandi ga to jaama kaŋ go boro se fareeje, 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 fareeje. I go ga cicili, i go ni se carte 1000 me fo. 1000 kaŋ ga saba nda 4 mètres, 4 mètres côté kulu, i m'a toonandi jaama kala beene, i ma ne ni wane no ni hinne. Manti arzaka marguyaŋ day nooya. Wala bine wira fareeje koonu i m'a margu yaadin. Manti arzaka marguyaŋ day nooya. Wala bine iri zabana nooro marguyo kaŋ nooru kulu kaŋ ni daŋ banko ra, lamba no i ga bare ga te ni se. Message ma ka ni se lileero ra, i ma ne ni gonda miliyar 10. A go ni konto ra, manti arzaka marguyaŋ day nooya. Wo-ne manda me rakata na alfajir kaŋ ni caw da alhamdu hinne kaŋ boori, a te baleera nda Irkoy do. Yaamo no wo-din ya. Rakata na alfajir gomno da ni di a, kulu ni ga bay kaŋ a bisa ni jiiri 80 taabo kulu kaŋ ni te da arzaka kaŋ ni margu. Rakata na alfajir gomno i ga a no ni se. Rakata na alfajir nafa ni ga du a. Rakata na alfajir sufura, a ga to beene nda ganda gama, i ma te foolo, i ma daŋ a ra jaama din kaŋ go ni se. Ni binde jaama, a mana ba beeri ga to ni araŋ wane ni windo. Sanku fa bine a ma beeri ga to ni karca. Sanku fa a ma beeri ga to ni wane komino. Sanku fa a ma beeri ga to ni wane département kaŋ ra ni go. Sanku fa ni région, sanku fa ni wane laabo, sanku fa ni durɲa. To, ni durɲa manda me i ma te foolo. Day i ma wira din dimo daŋ a ra kaŋ ni margu. To, rak'ataanil fajri te valeur nda Irkoy do. A te gomni ni fundo do mo bumbo ga bisa koyne. A jingaryaŋo, a ma jiiri ga ku, a si bisa boro ga minti 2. Alsilaamey, wallahi, iri ga bay far, iri go ga wangu no. Boro kulu kaŋ da a kuma no a si ye. Han kulu kaŋ hane a di jinay waani no a zaga, boro kulu si ga di a, kulu a ga a sambu. Sikka kulu si wo-din ra. Sikka kulu si wo-din ra. Boro kulu kaŋ si safi nda witiri jingar, wallahi, za a zagu-zagu no i na saafa jingar ga di ga naŋ saafa ga bisa a ga. Da Irkoy ba, saafa ga koy a ga garaw day no han fo. Manti da a safi witiri jingar, wallahi saafa ga koy a ga garaw day no han fo. Boro kulu kaŋ si safi nda witiri jingar, wallahi han fo kulu susuba, a ga jirbi ga di ga naŋ, a ga di ga forgay kala susuba ma yana. Susubay boobo no ga yana. Boro kulu kaŋ si rak'ataanil fajri jingar, wallahi han fo kulu a ga susuba bumbo dokkoray. A ga susuba dokkoray. Boro kulu kaŋ ni di baadal magariba almaaro banda, a ga ne nga si kay ga naafila. Wallahi farilley bumbo ga yana, a ga farilley dokkoray han fo. A ga farilley dokkoray han fo. Hari wo da i ne a ga boori, nduɲɲo manda me i ma margu. Alfa kulu kaŋ go nduɲɲo ra i ma margu. Boro kulu kaŋ ga sari bay i ma margu. Day i ma di boro fo salam almaari raka hinza. Day i ma ne a tun a go ga naafila no. Yankarko fo no go no mazhab taaca? A si no. May no ga ne manti goy hanno no a go ga te? May no ga ne i si a ban sufuray? To, addiini wo, da Irkoy yaamaryaŋ haray wo, iri ba iri mana ba, iri g'i daŋ kaliyaŋ ra, ga du ga faham, ga darsi te i boŋ. Hari yaŋ go no, Irkoy bumbo no ga ne, tun koy ga te, da ni mana te, boŋ no ga ni kar. Nga ga ti Irkoy ne tun koy jingar. Da ni ne ni si jingar, boŋ no ga ni kar, zama sariya no fondo i ma ba boro wi a se. A ga to mo koyne nangu kaŋ i ga boro daŋ jahannama se, yaadin ga i ga boro boŋ no. Wo-ne, nga ga ti yaamaryaŋ wo-din dumo. Irkoy ne, filaana, hala da day ni na farilla te ga ban, ni ma naafila. Da ni naafila, ay ga ni bana sufuray. Da ni mana te, wallahi ay si ni no sufura. Bora kaŋ na te, nga no ay ga no sufura. Da ni koy ga te, ni gonda sufuray. Da ni mana te mo, zunubi si ni ga, amma sufuray si ni se. Ni wane te nooya. Ni mana te me. Ni mana te. To, Irkoy ne way, fa iza qudiyati ssola, fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Da i jumma ga ban, ni ma koy ceeci, ni ma koy ga Irkoy gomno ceeci, ni ma koy ga Irkoy suujo ceeci. Da ni jumma ga ban, ni koy ga furo ni fuwo ra ga jirbi, ni mana koy hay kulu te. Zunubi si ni ga me. Amma bora kaŋ jumma ga ban a koy ceeci kay, a bisa ni. Bora kaŋ jumma koy buuko jingaryaŋ do, a bisa ni. Bora kaŋ jumma koy ga di, ga jante kom fo kunfa, a bisa ni. Bora kaŋ jumma koy ga buuko jingar, a bisa ni. Zama a du Udu tondo cine sufuray. Bora kaŋ jumma ga ban a koy ga buuko fiji, a kay a boŋ ga duwaawo ta, a du Udu tondo cine sufuray, a bisa ni. Amma da ni jumma ga ban, ni na ni goray te. Taali kulu si ni ga me, amma ni si du sufura. Irkoy ne, boro kaŋ go ga gaway ma si tobay wi, boro kaŋ go ga gaway ma si kureeji wi, boro kaŋ go ga gaway ma si darfanda wi, a ma si ganji curo wi. Irkoy ne, waati kulu kaŋ ni na zaara din feeri kaŋ ni go ga hayo, haramo. Danga boro kaŋ go ga haram, boro kaŋ na haramo sambu, a na hajji anniya sambu, a koy Mina, a tun Mina, a koy Arfa, a foy Arfa, a ka kani Muzdalifa, a kani Muzdalifa, a ye ga ka susuba ra, ga jindaw saytaani ga goro Mina, jirbi hinka ga jindaw. Yaadin ga jirbi taaci nooya. Jirbi taaca din ra nga no a go ga barbare, gaw no kaŋ di tobay. A ga harama ma hay da zaara din ga a ga. To, gawo din kaŋ i ne ma si tobayey din hay da zaara ga a ga. Irkoy ne, waato kulu kaŋ a na zaara din feeri, a na saytaani jindaw, wala i ma ne a jindaw ga ban, a na zaara feeri, a cabu, a na nga hadiya wi. Irkoy ne, to, sohõ gaway ga halal a se. A ma koy gaway. Kaŋ Irkoy ne a ma koy gaway, waati kaŋ ni hajji ga ban ni farga, manti tilas no ma gaway me. Gaw da a di tobay a ne nga si a hay, i na a doole no, i ga ne a na harram te? I mana ne a na harram te, amma Irkoy no ne a ma te, amma Irkoy mana ne a ma te waajibi boŋ. A ga foodo wo kaŋ Irkoy ne a te waajibi boŋ, danga farilla teeyaŋ. Amma da haya mubaaha no, hunkuna, da i ne ni se filaana koy ga jirbi, da ni ne ni si jirbi, zunubi si ni ga me, soobay ga goro me. Bona kaŋ cindi ni no ga maara ni ra ni boŋ se. Ŋwaari wo, a mana to ba rakatani alfajiri. Ŋwaari wo mubaaha no, i mana daŋ ba mustahabbey ra. Ŋwaaro lokaco to, i ne ma koy hawru. Ni ne hala hawray wo farilla no, i ga ne, wala manti farilla no, wala mana to ba sunna. Hey, mana to ba mustahabba. To, goro me. Ni no ga maara ni ra ni boŋ se. Irkoy a ne nga suujo bisa mimma yajma'una, hay kulu kaŋ i go ga margu. Hay kulu si no kaŋ beeri, kaŋ ga boori, ga to boro ma hangan Irkoy yaamaryaŋ haray se, ni ma gana. Ni ma maa hay kaŋ Irkoy si ba, ma moora. Alsilaamey, Annabi Muhammadu Rasulullahi ne, ba boro ka kayando hane ga kay da annabi ɲamma 70 goy, ni ga di a kaynayaŋ. Jiiri 1000 te nduɲɲa ra ga goy go ga bana. Ni mo mana te jiiri 1000. Yaadin ga da ni du, ni goyey ga ba. Alfa Annabi Nuhu te jiiri 950 a go ga waazu. I ne i go ga bana. Ni mo mana te jiiri 100, i ma ne ni ma ka ga ta a banando di mo. Haawi sindi. Boro fo kaŋ goy handu i go ga bana, ni mo zaari folloŋ no ni goy. Ni ga ne i ma ni no a wano cine. To, boroyaŋ go no kaŋ Irkoy na nga goyyaŋ no, Irkoy na nga annabi ɲamma no goyyaŋ kaŋ ga labu-labu. Ya wala Laylatul Kadri hane boro kaŋ du raka hinka ga jingar ciino ra, a ma Irkoy hananandi, a ma Irkoy saabu, a ma Irkoy beerandi, nga raka hinka banda, naafila, a ga hin ga du goyo kaŋ dimo i ga Annabi Nuhu bana kayando hane. Jiiri kayna mo no boro se. Allahu akbar. Wo-ne gomno ma ga, boro hima ni ma ni jinda no Irkoy se. Zama iri na Irkoy saabu nda iri aloomar kayney wo, kaŋ iri goyey ga ba sanga day jine borey cine kaŋ yaŋ na Irkoy gar jiiri boobo. Boro kulu kaŋ dogonandi, Irkoy a ga dogonandi bora se. Boro kulu kaŋ sandandi Irkoy bannyey ga, Irkoy ga sandandi bora ga. Irkoy subhanahu wa taala a go ga iri fahamandi kaŋ nduɲɲa sinda anneema. Nduɲɲa sinda banandi boobo. Nduɲɲa banando ikayna no. Gomni beero, suuji beero, alaahara no a go. Alfa, boro kulu kaŋ jingar Irkoy se, a meehaw Irkoy se, a yadda nda Irkoy ciitay, a na nga boŋ no Irkoy se, a sarga, a hina deedandi, a na a sanda hin dabu, a na boro fo wane kaŋ nga bina ra, a ba annabi ga bisa nga fundo. Hay kulu si no kaŋ ga a ganji aljanna furoyaŋ kala saaray. Saaray hinne no go nga nda aljanna game ra. Allahu akbar. Yaadin ga hunkuna, iri ga ba iri ma care hã. sufuray kaŋ yaŋ yankaryaŋ kulu si no, za ni to ga i salaŋ, laabudda Irkoy ga ne i ma ni no ni wano. Boro kulu kaŋ na nga baafuna daŋ salaatu daŋyaŋ Annabi ga, hay kulu kaŋ ga sandi, kaŋ go ga borey taabandi, Irkoy ga a boy a ma kand'a a ma a daŋ ni kamba ra. Yaadin ga iri ma gaayi salaatu baabandiyaŋ Annabi ga. Zama Irkoy wano kaŋ a ga daŋ ni ga din, afolloŋ ga hin ga ni hallasi nduɲɲa ra, ni si hin ga hallaso sambu, laabudda ni ga a gar aljanna ra, ni ma a gar noodin. Sanku fa Irkoy daŋ ni ga iway, hayo mana nda me mo, sorro folloŋ salaatu daŋyaŋ Annabi ga ga ni no nd'a. Yaadin ga iri ma naŋ iri meyey ma doona, iri deeney ma doona salaatu baabandiyaŋ Annabi Muhammadu Rasulullahi. Iri ma ye ga baabandi koyne Irkoy wane maayo ceeyaŋo kaŋ ti la ilaha illallah. Hay kulu si no kaŋ da ni sufuray neesiji ra ga to ra. Hay kulu si no kaŋ na boro hallasi ga to ra. Hay kulu si no kaŋ na boro no aljanna ga to ra. Hay kulu si no kaŋ naŋ boro du neesijo do hallasay ga to ra. Hay kulu si no mo kaŋ na boro no valeur Irkoy do ga to ra. Kayaŋ do hane, borey ga di Annaba al'umma, i sufuray no ga ba ga bisa al'umma kulu kaŋ bisa. Kulu borey ga maamaaci, i ne, ifo no haya wo, kaŋ naŋ ngey wo, i sufuray no tin ga bisa nduɲɲa borey kulu sufuray. Annabi ɲamma 124000 no Annabi go mo. Diyaw 313 mo no Annabi go mo. Kulu boro fo ga zonko ma, ma ne, hey, i wane sufurayey din, bismillahir rahmanir rahim no go i banda. Wo-din no naŋ Annabi al'umma ga gaaɲe ga bisa al'umma jare. Wo-din banda Annabi al'umma, ngey no na la ilaha illallahu baabandi ga bisa al'ummey kulu kaŋ yaŋ bisa. Wo-din se no Irkoy subhanahu wa taala ne, wazkurullaha kasiira. Irkoy mana adade daŋ fa. I ma ne la ilaha illallahu, i boobo no a ne. Guna Suratul Jumu'at ra ni ga di a, i boobo no a ne. La'allakum tuflihun. La'alla maana hakikiya. Da araŋ te, araŋ fongu Irkoy fonguyaŋ kaŋ ga ba, hala araŋ na la ilaha illallahu baabandi, to, hakiikataray boŋ, 100% confirmé, validé, boro go boŋ kaanay ra, ma ni boŋ hantum. Waati kaŋ i ne boŋ kaanay listo ne, kulu ni ma ka, ni ma ni maayo daŋ. I ma ne ifo se, ni ma ne la ilaha illallahu no ni ga baabandi. Zama Irkoy wo, la'alla, Irkoy si ne hambagar, hakikiya no la'alla. Wazkurullaha kasiiran la'allakum tuflihun. Yaadin ga, da araŋ na Irkoy maayo ce sorro boobo, hakiikataray boŋ araŋ go muflihuney ra, boŋ kaanay ra. Allahu akbar. To, alsilaama wo, ifo no bisa a se, deena barayaŋ kulu la ilaha illallah. Guna, a ciyaŋ si bukaata ga koy alwala ga. A ciyaŋ si bukaata ga koy ni gonda ziibi. A ciyaŋ si bukaata ga koy da ni go ga dira. A ciyaŋ si bukaata ga koy da ni go ga moto conduite. A ciyaŋ si bukaata ga koy da ni go ga kani. Hay kulu ra no ni ga a ci. Da ni go ga moto fun ni ga a ci. Da ni go ga zuru ce ga ni ga a ci. Da ni go ga te sport ni ga a ci. Da ni go ga kani ni ga a ci. Da ni go ga goro ni ga a ci. Da ni go ga sambu ni ga a ci. Da ni go ga kani ni daaro boŋ, da jirbi mongu ni se ma soobay ga a ci. A kulu riiba no. A sinda sharta, a sinda lokaci. Bi boro fo hã Abubakar Siddiq ɲa maayo, iri ne Salma no i ga ne a se. Amma i ga a maa gaaru, i ga ne a se Ummul Khair. Umar bun Khattab ɲa, a maayo se no i ga ne Hantamatu. I ga ne baabo se Hashim bun Mugira. Danga mate kaŋ Abubakar Siddiq ɲaŋo Salma no i ga ne a se, baabo Sakar bun Amir. Yaadin no Usman bun Affan ɲa, i ga a bay da Arwa, i ga ne baabo se Kurayz bun Rabi'a. Aliyu bun Abi Talib ɲa wo Maruf, borey ga a bay, Fatima no i ga ne a se. Sahaaba taaca wo, i ɲaŋey maayo nooya. Abubakar ɲa maa Salma, Umar ɲa maa Hantamatu, Usman ɲa maa Arwa, Aliyu ɲa maa Fatima. Allahu akbar. To, Fatima wo baabo se no i ga ne Asadu, Asadu baaba se no i ga ne Hashim, Hashim baaba se no i ga ne Abdul Manaf. Nga wo ni di, nga nda Annabi ga margu noodin. A se Annabi wo, nga ɲa gunda no a ga ne a se. A fuwo ra no Annabi tunu, kala Annabi gonda jiiri 25. Kala a gorogasinay a fuwo ra no Annabi go. Kala a gorogasinay a fuwo ra no Annabi go. Wo-din se no, da ni guna tira din kaŋ se i ne Mafahim ra, ni ga di hana kaŋ hane Fatima bu, Annabi ne boro kulu ma funu nga nda nga ɲa game. I ne to, boro kulu fatta nin da ni ɲa game. A koy saara do, a ne i ma nga no hayey kaŋ ga guusu fansi, bumbo no na guuso fansi nga boŋ se. A furo saara ra, a ne i ma nga no nga ɲa. Noodin no boro fooyaŋ ne, han din no ngey ga bay kaŋ Annabi ga gaabu. Wo kaŋ boro ga furo guusu ra, boro hinka no ga bu koota din. Nga hinne no n'a ta. Ihinkanta kaŋ a n'a ta, a n'a gaayi nga kambe hinka ra ga hini ga gaayi koyne. A na kambey ye ganda kaŋ ga naŋ da a na boŋ sinji kulu a ga di ɲaŋo go kambey ra, kambe hinka ra. Noodin no a n'a gaayi, a go guuso ra. A ne, Irkoy. Hala a ga ne Irkoy, kulu i di mundey go ga tolli ɲaŋo zaara kwaara boŋ. A ne, Irkoy, Irkoy, ay na ni ŋwaaray da ay kaŋ go guuso wo ra alforma, d'ay caley annabi ɲammey alforma, d'ay cale diyawey alforma, m'ay ɲa yaafa. Waati din ga a na waybora daŋ saara ra. Mate kaŋ araŋ ga di, i ga jin ga borey cey daŋ, cey ma koy ga furo guuso ra, boŋo ma kokor ga ka ga furo. Yaadin no da boro ga funa, boro bumbo ga te da ni ga furo fu ra. Yaadin ga cey no ga jin ga furo. I ma si te nukka nukka din ga boŋo nuksu ga daŋ din, i ma si te yaadin. To, sohõ iri ga ba iri ma araŋ hã. Neewo yantala saaray wo, laabo i go ga a day no? Batama i go ga a day no? Ganda i ga ye ga fansi koyne, i gonda muraadu no? To, ifo no kaŋ i si guuso kuukandi? Buuko wo a ga a dorandi gumo, i ma a fiji dokkawey noodin. Buuko wo kaŋ ga kaanu a se ga ti i ma to nd'a hala ganda. I go ga konda ganda ga ma kaani, zama ganda laabo din, laabu tajo din, nga no ga a beejandi ga bisa taray wano din, kaŋ borey na taali boobo te a boŋ. Yaadin ga ni di, i ma konda ganda. Guusey kulu i kayna ga ti alboro mudun hawyaŋ nangu do. Manti alboro dunguri fa, alboro gam-gamanta. Guusey kulu i kayna nooya. Mudun hawyaŋ do. Wo-din banda, directo bumbo kaŋ i ga ba. Nga no ga ti, guuso kulu bora kuuyaŋo gaba daya i ma a sambu ga fansin, ga fansin, ga fansin, kala, kala, kala boro sangariya wo ga. Kala borey ma miila hala bora wo, a wargayaŋo ga to tono no, i ma ne a si to tono walla. Manti a to ce sangari ga, day i ma gaayi. Nangu kaŋ me day sohõ iri wo ga fiji din, noodin me no i guusu beero kulu fansin kala a ma to. Day i ma gaayi, day hino i ma gaayi kayna bindo ra. I kayna mo hino a ma to sangari ga. Sangari hinka wo, a si to mudun hawyaŋ do. To, kulu da bora furo i kayna din ra, i kayna ga to za ni ce taamo ga kala ni sangariya ga. I beero mo ga to za ni sangariya ga kala mudun hawyaŋ do. To, da i na buuka kanandi noodin, Allah manji tuuri boŋ kulu kaŋ i kande si furo noodin ga kanandi. Tangara si kani. Za tangara, za gunday, manti za ifo da boro kaŋ du ganda gaabi kaŋ na sabbiize day, za tangara kaŋ i ga daabu, i kulu manti i ga to noodin. I kulu go noodin hala sangariya me ga, boro sangariya me ga ka ni tanja ga. Manti ni fatta, da ni na kabe daŋ guuso ra, kala ni kamba ma maan ni fata ga, nga ga no ni ga to ni daala ga kaŋ ni daaru, wala ni tangara no i ga ne. Alfagu, laabu kulu kaŋ i ka taray, a si a sambu. Caŋ ga to a ga, kureeje ga to a ga, ganji hamey ga to a ga. To, ya-cine yaŋ ga ti fijiyaŋey kulu i dogona. Est-ce que i go ga te wo-ne? To, Allah manji, i ma ka dokkawey fo guusu-ize fo. Za i kar, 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 suka me fo, kulu i ma daŋ ga ka boro se, wo kaŋ ra i ga boro daŋ, i kankamanti yaadin. Ngey bumbo no go ga ceeci ga boro daŋ kasu. Ngey bumbo da no ga ba laabo ma boro kankam, ga boro carawey daŋ care ra. Ngey bumbo no ga ba a ma ni kankam. To, sohõ, i na bundey daŋ suku me fo, wo kaŋ dumi i ga ne i ma koy kar ga ma kala me fo hala haro ma din. Noodin da me no i kay i na guusu kuuko ka. To, suku me fo, i na bundey daŋ, i na daala daŋ, tangara daŋ. A si ka taray. Wallahi, boro kulu kaŋ seeda ga di kaŋ da i na tangara daŋ, tangara no ga saba nda laabo wane formo. Ifo no i ga ne haya se bine? Day day no i ga ne haya se. Danga deedandi, laabo deedando, tangara no ga ye ga saba nd'a. To, laabo kaŋ i ka, man no i ga a daŋ? Kala i ma gusam beene me. Ni di, wo-ne a mana te, fi sabilillah a mana te. Da i ga mairie borey bana no, i m'i bana. Alfagey ma ne i se i ma ka guusu wo-ne wo di mo. Nga no ga te alsilaamataray wane guuso. Wo no annabi yaamar nd'a. I m'i bana i wane alhako. I m'i bana. Da i bay i si hin mo, borey kaŋ koy, araŋ ma ta araŋ sukey ga fansi. Goy kulu si araŋ se kala a fijiyaŋo. Araŋ ma ta. Wo banda da bora din ne i ga nga bana no, a ga cimi i m'a bana. Araŋ ma ne, amma wallahi wo ga ni bana dumi. Amma sohõ ma te iri se guuso kaŋ iri ga ba. Wo-ne ni di boro kaŋ furo jine ga te kulu i ga ne bora fitinante no, ni ga di borey ga soobay ga zagu-zagu a guna. Ni hinne no ti boro hanna, borey kulu kaŋ go ga ni guna jaahiliyaŋ no. I ma fansi laabo manti i go ga a day no. Irkoy laabo a ga cindi, laabo ga to. Laabuyaŋ go no kaŋ wallahi, wallahi nango din i ga a day no haŋ kaŋ ga to iri wane, ifo no i ga ne a se, dollar 2000. Nga no i ga a day, batamiya din i ga a day. Amma kulu da i ga te guusu hanno. Ni wo kaŋ si ga a day no ga ne ni si guusu hanno te. Boro yaŋ ga nango day no, amma i ga te guusu hanno. To, borey ma te guusu hanno. Boro fo mo a hã, a ne, Kuraana da boro ga a caw ni boŋ se ya-cine, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ni no go ga a caw. Da mo ni ma daŋ kaset, kaseto mo da ni na daŋ, kaŋ Kuraano mana daŋ a me do, nga mo ma ka ga a caw ni fuwo ra. Wo fo no bisa afo, manti i si hima care. Wo kaŋ ni caw, harfu fo kulu no gonda sufuray 10. Wo kaŋ i boro fo no go ga a caw, hanganyaŋ sufuray no ni se, ni sinda cawyaŋ wane. Wo kaŋ i ga care hã hala a hanganyaŋo gonda sufuray wala a sinda, a gonda. Kaŋ guuriize ra no a go ga te, taali kulu si no. Guuriizo Irkoy no na gooje ga no borey se, kaŋ ra borey go ga maar'a. Hanganyaŋ sufuray no ni se, manti cawyaŋ sufuray. Yaadin ga, wo kaŋ ni caw din deena, wo-din no ni gonda sufuray 10 harfu fo kulu boŋ. Yaadin ga, boro ma si hawfun ga ka ga carte mémoire daŋ ga ka ga kani ga ce jare ga ne ni go ga Kuraana caw. Carte mémoire no go ga caw fa, ni si ga caw. Boro fo mo a hã, a ne, hala naafila wo kaŋ boro ga te, da boro na hari haŋ, boro ma ni gaahamo go ga jirre-jirre, ni du kasay saasay hinka fo ga dake, kaŋ ga naŋ boro ma du gaabi ga koy ga du ga naafila. Sariya a si ba boro ma hari haŋ kaŋ ga ni no gaabi sariya teeyaŋ boŋ. Wo-din sohõ kafa no go ga naafila, manti ni no go ga naafila. Faham? Kafa no go ga naafila, manti ni no go ga naafila. Da ni ga kafe haŋ ga koy ga na fereeji sambu, taali si a ra. Zama kafe, da day manti doozo no bisa, alfagey mana daŋ hayey kaŋ ga suwandi yaŋ ra, za kaŋ kafe si suwandi. Donc, i si hin ga harramandi za kaŋ a si suwandi. Da ni ga haŋ ga koy ga ni wane, ifo no i ga ne a se, barbara yaŋ te, taali si no. Da ni ga haŋ ga koy ga ni bundu beeri, wala ni ga koy ga ni tuuri fara, taali si no. Amma i si ba ma haŋ ga naafila ma ga, wala Kuraana cawyaŋ ma ga, i si ba ma haŋ. I si ba ma haŋ. Zama nga wo, a gonda hay fo kayna a ra, ba kaŋ a si suwandi da ni. Kafe fo go no kaŋ, wo kaŋ i mana hanse, kaŋ i ka ɲaŋo ga din. Ay wo si bay nangu kaŋ i ga fun nd'a. Wo kaŋ i ma ne day wo kaŋ i ka ɲaŋo ga kaŋ i te hamni kaŋ i mana hanse din. Nga wo da boro na beere fo haŋ alaasara, almaari ni ga haŋ, ni ga haaru-haaru nin da ni izey. To, wo-din nga wo, boro ma si a haŋ ga koy naafila. Amma da Irkoy te boro du danga Lipton yaŋ nda afooyaŋ kaŋ day i ga bay kafa bumbo ma si dooso baabandi nangu kaŋ a ga ni dorandi, kaŋ ga naŋ kala ni ma farhã go ni bina boŋ, ni ga haaru-haaru din a mana te. Da ni doonay no kaŋ ni ga doona, meehawo wo ra i ga ba ma zabu no ŋwaaray ra, i si ba i ma tonton. Waati kulu iri ga borey fahamandi nda manti ŋwaaro haccirkaara kaŋ ni mana du, curgasa kaŋ ni mana du, hawra ka ga to. Manti ni ma ne almaari fallanka ra ni ma i kulu boy ga kande ga duw'ey, manti yaadin no. A'a. Ma si boy ga ne ni ma i ceeci ga garawey bana. A'a. Ŋwa hanna hari beere fo, ŋwa ni dabiinayze hinza, hanna hari beere fo, da hari dunga no ga ni kar ra fun, ma ni hari dunga haŋ kaŋ ni ga haŋ, haŋ kaŋ wane no kulu ma haŋ. Waati din ga da ni du ni kooko beere fo ga haŋ, ma du ga koy jingar almaari. Da ni na gunda tinandi, za almaaro no ga ni dorandi, za almaaro jingaryaŋo. Saafa da cat da ni to a do. Da cat da ni to a do. Wo banda, sanno kaŋ ay ga ba ga ci beeray kooni fo no ni ci, manti ay no ni ci fa. To, iri wo tira day no iri ga caw. Beeray kooni fo ne, aluula sungay. Aluula sungay. Da ni go ga koy jingar aluula meehawo ra sungay kaŋ tolli, ni go ga koy jingaray sunga kaŋ tolli, da ciini naafiila mo mundi kaŋ tolli, aluula sunga bisa ciini mo mundo kaŋ tolli naafiila ra. Araŋ faham? Yaadin ga, ay di boro boobo, saafa, i go ga goro ga ngey hari haŋ, ga ngey leemu daŋ. Gundu fallanka ra ni daŋ leemu, gundu fallanka ra ni daŋ mangu, gundu fallanka ra ni daŋ kana kaŋ Ɲamay borey ga ŋwa. Gundu fallanka ra ni na haray haŋ, gundu fallanka ra ni daŋ doonu, gundu fallanka ra ni daŋ kooko, hayey ŋwaaray mo go no, ni mana naŋ hala ni ma ba funu jingaray, ni du i kulu ga kayna-kayna ga daŋ. To, saafa to, i te safu, ni go ga goro. Kala i te raka hinka, ni ma i caw, ni go ga goro. Kala waati kaŋ, hey, i ga ba ga ban saafa zankey, ni ma tappiyo sambu gozoŋ-gozoŋ ga zuru ga ka. Ni ka ga gar i salama saafa. To, sohõ hino, ni ma ne ni ma ham naŋ. Ni di farilla wo-din ni yana. Naafiila raka 10 din manda me, da nga safiyo, da nga witiro, da nga cawo, da nga Kuraano kaŋ i caw a ra, a manda me saafa raka folloŋ bisay. Saafa raka folloŋ bisay. To, i hanna ga ti doŋ ni ma du saafa borey banda. Day haw funay kaŋ ga ka kulu ma ka farilla banda. A te daama, nga ga ti day, a te daama da ni ma naŋ saafa ma ni yana. Day ni ma ka naafiila waate. Day ni wo hala ni ga du saafa raka taaci. Carmay-carmay se kulu liimamo wo du itaaci. Day no da ni salam, day ni ma zogu-zogu, day ni ma tun ga furo borey ra ga du ihinka hinne. Ga miila ni duwa. Hari kaŋ i go ga borey bana. Kulu da ni bana i kayna, kulu ni ga diya. Ni ga ne, ay, i go ga fila, ni ga ne, ha, filaana, ni kaŋ carma-carma no, ni di raka taaca kulu ni na yana. Hala din kulu ni ga ma a doori. Hala din kulu ni ga ma a doori. To, wo-ne, boro fo mo, a ne, gunda kayna no go nga wande ga. A na meehawo di jirbi hinka wala ihinza, a go ga a taabandi, a taŋ. Hala taali go no wala taali si no? Taali kulu si no, a ga taŋ day no, a ma soobay ga haŋ nga ŋwaaray, a ma ŋwa nga ŋwaaray. Waati kaŋ Irkoy te a hay, da a hay, alwaati kaŋ a go ga meehawo bana, a ma bana zaaray hinne, neesiyaŋ si a ga, hay kulu si a ga. Hay kaŋ ga naŋ boro ma neesi, neesiyaŋ wo, boro kaŋ i ne ma vignette dumbu mooto se, za jiiro bare janvier, vignette go day 4000, février 4000, mars 4000, 31 mars 4000, le 1er avril 4500, avertissement, taali wane. To, da ni ta meehaw fo furo, ni du daama kaŋ ga bana, ni mana bana. Nga no avertissement wo ga furo. Sohõ hino da ni go ga garawo din bana kulu muudu me fo ga banda. Sohõ no iri ga bay kaŋ ya-cine ga iri faham. To, wo-ne nga wo yaadin no. Amma i ne, da ize naanandiyaŋ no na boro ganji meehaw, nga wo fundi fo no na ni ganji meehaw. Sohõ gunda wo, ni bumbo halaco se no ni naŋ. To, kulu naanandiyaŋo mo zanka hallasa se no ni naŋ. Kulu nga wo waati kaŋ ni ga bana, ba meehaw fo mana ka, kulu zaari fo kulu banda avertissement ga ni di, ni ga sambu muudu me fo, ni ma sarga. To, da ni ma wo-ne mo koyne, boro kaŋ bisa jiiri 80, dottiijitaray se no a si hin ga meehaw. Nga wo meehaw si a boŋ. Nga wo muudu me fo day no a ga ka, nga no ga goro a se zaaro nango ra. To, carmay fo neeya. Ni hay ni saako kaŋ ni ga ka da muudu din, ma daŋ ni fuwo ra jine haray. Wo kaŋ ni ga sarga, ma kande vide fo véranda. Kulu waati kulu kaŋ wayna kaŋ ni ma koy neesi wo handi ga afo, ni ma ka ga daŋ ne haray. Kulu ni wo ni na ka day nooya. Han kaŋ a te jirbi hinza, taaci da miskiini fo, ni almahaajiri bara, ni ma ne ka ga sambu. Déjà ni wo ni go ga ka day waati kulu. To, wo-din kaayaŋ fo no kaŋ ga boori. Ni wo ni go ga a ka, ni go ga kand'a nangu kaŋ i ga a sambu ga sarga. Miskiino no da a ga ba ga ne ay fu koyyaŋ, da a to jirbi hinza, taaci no ay ga ka ga a sambu, nga no a ga tintin. Da a lisi a ra. Irkoy ma araŋ bana. Iri na lokaci sambu borey se, amma kala suuru. Lokaco, iri ma iri ma gaayi nda hinay. Amma iri ga soola ga kubandi. Irkoy ma araŋ bana, Irkoy ma araŋ beerandi. Iri ga sintin da borey kaŋ ga Irkoy ma ce, hala iri ga ka ga sintin waazo zaakirey kulu. Irkoy a m'i bana, kaŋ yaŋ go ga borey fongandi Irkoy ma hanney wo. I ga annabi saabu ciini nda zaari. Irkoy m'i bana, m'i no aloomar kuuku. Irkoy m'i no aljanna kaŋ bisa hay kulu kaŋ a ga boro no. Irkoy m'i farhandi za anduɲɲa ga koy alaahara. A m'i no mo aloomar kuuku kaŋ gonda baani. Iri ga Irkoy ŋwaaray borey kaŋ yaŋ ga borey batu, i hina deedandi, i go mootey banda, i go jama banda, i ga mootey gaayi, i ga borey gaayi, kaŋ ga ti borey kaŋ ga araŋ ga di kwaayey wo go, i go ga ngey hina kulu te borey wane hallasa fonda ra, kaŋ ti sécurité borey wo, Irkoy m'i bana, a m'i beerandi. Iri ga ŋwaaray, Irkoy m'i no aloomar kuuku, a m'i hallasi ngey goyey ra, a m'i no jina koyyaŋ ngey goyey ra. Iri ga ye ga Irkoy ŋwaaray bi boro fo kaŋ go Amerik, a na Kuraana yaŋ samba hala Amerik a fongu iri ga, ga ne i ma Kuraana yaŋ fansa ga kande ne ga sarga waazo do, a beeri iri ga. Irkoy m'a bana. Iri ga ŋwaaray mo, boro kulu kaŋ Irkoy n'a no fondo kaŋ ga Kuraana din fansa, iri ga doona neewo, i ma Kuraana sarga taalibey ga. Iri taalibey kulu, i beero, wala i ma ne miskiiney kulu i beero, ga ti iri jingara wo. Alwaati kulu kaŋ jiiri meehaw ka Kuraaney ra, i ga gisi a ra, alsilaamey ga caw. Waati kulu hala jumma ga to, Kuraaney din no i ga fay borey se i ma caw, da i ban i ma ye g'i ta ga gisi. Yaadin ga i go g'i daŋ ngey wane goyey ra. Irkoy ma sargay kayey no ngey wane sufura. Iri ga Irkoy ŋwaaray, ba sohõ da iri di, carte neera kay wo ra afo, wala ifo no i ga ne, puce neera koy, wala puce koy, cellulaire koy. Moov koy, Moov koy. Oh, i go, mayo, Moov borey. Oh, Moov. I ne i go kande, iri di bumbo da no i go ga borey no saayi. I go ga borey haŋandi saayi, a kulu meehawo albarka ra, a kulu meehawo anneema ra. Irkoy m'i bana, Irkoy m'i no jina koyyaŋ ga tonton, Irkoy m'i habo ga tonton. Zama étage hanno kulu kaŋ araŋ go ga di kwaaro ra, riiba ra no i go a cine, i si ga a cine nooru ɲa ra fa. Da boro na cine nooru ɲa ra, ni si ye cika koyne. To, Irkoy m'i no riiba halalante. Irkoy m'i bana. Iri ga Irkoy ŋwaaray, taalibey ra afo du ize, Irkoy ma izo te ize albarkante, Irkoy ma cabe bato banandi baani, Irkoy ma izo funandi funandiyaŋ hanno, Irkoy ma albarka daŋ ɲaŋo nda baabo ga, Irkoy ma arzaka zumandi i se kocciya kaayaŋo alfarma ra. Irkoy ma arzaka dogonandi baabo se kaŋ g'i jare. Irkoy ma albarka daŋ ɲaŋo wo ga kaŋ ga a jare, kaŋ ga a naanandi. Iri ga Irkoy ŋwaaray araŋ borey kulu kaŋ ka ga margu ne, Irkoy hinne ma ga, Irkoy diya hinne baakasinay ma ga, Irkoy day ma araŋ bana. Irkoy ma araŋ beerandi. Irkoy ma araŋ muraadey feeri. Irkoy ma araŋ no aljanna kaŋ ga ba hay kulu kaŋ a ga boro no. Irkoy ma araŋ no baani kuuku nduɲɲa ra. Irkoy ma araŋ no aloomar albarkante. Irkoy ma naŋ alsilaamataray addiina wo kaŋ ra iri nda araŋ kulu go, a ma si kom iri se. Hari banda kaŋ Irkoy n'iri daŋ a ra, a ma si iri tansandi ga ka. Irkoy m'iri duumandi a ra. Alkur'aana albarka ra, Irkoy ma ta iri se iri wane ŋwaaray kaŋ iri go ga ŋwaaray. Irkoy ma iri muraadey kulu feeri. Hando albarkanta wo, boro kulu kaŋ na kambe sambu ga ne Allah, Irkoy ma a no haŋ kaŋ a ga ba. Bismillah. I ne iri fongu sambu kay, Ténéré borey go ne, Voix du Sahel borey kaŋ hunkuna ne, da borey kaŋ go ga sambu waati kulu, Irkoy m'i bana. Zama manti bora kulu no batama wo ga hin ga sambu. Ngey no go ga sanno kar ga say kaŋ naŋ borey go ga maa. Boro kaŋ mana ka waazo do, da a maa ra, nga bumbo sanga ka day nooya. Yaadin ga, ngey no go ga naŋ sanney wo ma to nduɲɲa ra nangu kulu. Irkoy m'i bana. Irkoy m'i beerandi. Irkoy m'i hallasi ngey wane goyey ra. Voix du Sahel borey, Ténéré borey, da télé jarey borey kaŋ yaŋ go ga daŋ, da borey kulu, radio borey, Irkoy day m'i kulu bana. Za wo kaŋ yaŋ iri n'i maa ce, za wo kaŋ iri mana i maa ce, Irkoy m'i beerandi. Borey kaŋ go ga ka ga sambu mo, iri go ga diyey za iri sintin nd'ey no neewo, Irkoy m'i bana. Iri ya sinda banandi fo, kala iri ma ci Irkoy se a m'i bana. Iri ga ŋwaaray Irkoy banando ma to i boŋ. Irkoy ma araŋ farhandi. Amin. اللهم انقلنا بالقرآن الكريم من الشقاء إلى السعادة، ومن النار إلى الجنة، ومن السخط إلى الرضا، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن الفقر إلى الغنى، ومن البدعة إلى السنة، ومن أنواع الشر كله إلى أنواع الخير كله، برحمتك يا أرحم الراحمين. ما سألناك فأعطنا، وما لم نسألك فلا تحرمنا. آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، من الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، برحمتك يا ذا الفضل والإحسان. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والفوز بجنانك. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اجعلنا ممن يعتق رقابهم في هذا الشهر المبارك برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.